Wenn sich eine Gemeinde ein Wappen zulegte, wurde dieses Wappen auf eine vorgefertigte Glasscheibe wunderschön eingeschnitten, graviert und bei der Bürgermeisterdienstversammlung, einmal im Jahr war die, dem Landrat feierlich überreicht. Diese Glasscheibe wurde dann beim großen Sitzungssaal in die Fensterfront mit eingebaut, sodass dort eine ganze Reihe schöner Wappen zu sehen ist. Und unser Wappen auch. 10 Johr sünd dor nu över hen. Dor güng mi dat so dörch den Sinn, toeerst weer dat man so'n Idee: Een Wappen möt na Grotensie. Denn wi sünd ja, dat is bekannt, dat schöönste Dörp in't ganze Land. Ok seggt to mi Europa Meier: So'n Wappen is doch gor nich teuer. Na, dat wöör di eine Pleite. Ik weer man to de Tiet de Tweite un kunn, dat mutt ik ehrlich seggen, mi mit den Eersten nich verdregen. Meist güng dat um de Politik. Dor pleugen wi beid nich op een Stück. Den olen Mark sien füünsch Gesicht, hei müch dat un ik müch dat nich. So stünnen wi männichmal verqueer, an dullsten ja bi Korn un Beer. Güng dat nu um de Funktion, um Water, Kanalisation, dor weer de hoochstudeerte Mann de best, den Dörp man hebben kann. Doch eens, dat mutt man jo mal seggen: Tradition weer hei nich för to hebben. Speelt wo en Füerwehrkapell, denn suus hei af foorts op de Stell. Gesangverein un all so'n Leven, dor müss he sik foorts övergeven. Sien Füerwehr harr slechte Tieden, hei müch ehr Uniform nich lieden. Kortüm, ik glööv, ik segg dat even, hei weer nich för uns dörflich Leven. Nu kööm ik as so'n lütten Apen bi'n Sitzung an mit mien Wappen. Na, dit, dat wöör di een Gebruus. Hei keek mi an, as weer ik en Luus, un seggt von baven her so'n Saken, nu mutt ik eerst mal Hoochdüütsch snacken: Ein Wappen könnt uns sehr beglücken. Man kann es auf den Anzug sticken, auch gibt's in Trittau einen Bäcker, der malt die Wappen ja recht lecker mit bunten Zuckerfarben an, auf Torten, ganz aus Marzipan. De Lüüd, de lachen rein för dull. Ik harr al meist de Büxen vull un seet mit roden Kopp dorbi, keen Hund nehm een Stück Broot von mi. Von Tageblatt, de Redakschoon, de kreeg ok foorts en Wind dorvon un warr dat in de Bläder smeren: Marzipantorten-Heraldiker mi titulieren. Denn schreven dorto disse Apen, se harrn woll geern so'n Toort mit Wappen. De Toort, de hebbt se würklich kregen, bloot to mien Wappen fehlt de Segen. Ik weer nu deep in Ungnaad fallen, bloot Ulle, de hett to mi hollen. Denn füng ik wedder an, ganz sachten: Groot Swien kannst nich mit eenmal slachten. Lüüd, glöövt mi dat, dat sünd keen Grappen. Nu wies ik jüch uns schönes Wappen. De Grotensee, de mutt mit rin, ji köönt em hier in't Wappen finnen. Un in den See, dor sünd dree Fisch, as Karpen bringt man de to Disch. Wi wullen dat Rheinfeld nich vermiesen, doch wullen wi de dat ok mal wiesen un unsen Grotensee verglieken mit ehre lüttschen Karpendieken. Nu meent ji villicht, dat is so'n Dings, de Karpen swimmt je all na links. Dat weer nu miene Konzession an eine annere Fraktion. Denn wenn de Fisch na links nich swimmt, denn harrn de nich för't Wappen stimmt. Doch segg ik dat, mi is dat schnurz, Hauptsaak, de Lüüd blievt op den rechten Kurs. De Ünnersteel weer gor nich slecht. Bloot baven keem ik nich mit trecht. Wi hebbt keen Slott, keen Kark vör allem. De olen Hüüs sünd ok ümfallen un wer nix hett, de kann nix hebben, um dat in Wappen rintosetten. Nu bütt sik dat för uns woll an, wi lehnt uns mal den Stahmannswaan. De leevt ja al siet eh un je op unsen schönen groten See. Doch kiek, nu weer ik fix benaut, de Sieker hebbt den Swaan al klaut, opgliek dor op den lüttjen Diek sogor de Anten Platzangst kriegt. Un denn erinner ik mi foorts, von Swaan gifft dat blots noch den Moors, denn Kopp un Hals un Kroon vör allem hett sik Nord Stahmann vörbehollen. Wie süht sik dat op 'n Wappen an, man blots dat Achterdeel von Swaan? Nu kreeg ik unse Chronik her, um dor woll wat to finnen weer. Un würklich lang is dat nu her, as Grotensee noch däänsch weer, dor is so'n utgeschaamtes Beest von Fruensminsch op uns Insel west. De Deern von einen hogen Stand, hett vördem bi den König wahnt, statt dor as Hoofddaam to fungeren, dee se man na de Ritters plieren un hett de Keerls de halve Nacht um ehren gauden Slaap woll bracht. De König gröölt: Nu warrt woll ritten, de Deern will ik vör'n Koffer schieten, na Stahmann hen, dat lüttje Diert, dat se dor eerstmal Anstand lehrt. Dor op de Insel schall se leven, denn warrt se ja woll Frieden geven. Dor sitt de Deern nu in ehr Kaat un spekuleert op dit un dat un winkt mit ehren witten Arm, dat sik doch einer ehr erbarmt. Un jede Nacht, dor hett se sungen, hett foorts dormit de Buren infungen, de armen Keerls wören ganz maroot. De Weck, de weren halvig doot, denn daags de Arbeit, nachts dat Swimmen, dat smitt den stuursten Buren üm. Siet disse Tiet, dat mööt ji weten, hebbt wi dat sündig Dörp bloot heten. So'n söte Deern un denn so'n Grappen, dat passt sik nich för uns schöön Wappen. Un uns wöör de Lorelei schon högen, bloot harrn de Fruenslüüd wat dorgegen. Toletzt, mien Kopp weer al ganz week, dor keem ik op de lüttje Eek. Doran köönt ji nu foorts sehn, uns Grotensee, dat is so schöön. Nu mutt ik beten ernster warrn, denn nu gah ik wat Grotes an. De lüttje Eek, ik mag ehr lieden, de hett för uns wat to bedüden. De wrangt sik dörch Ersig un dörch Steen un will den blagen Heven sehn. Se gifft nich op, se mutt hindörch. Jüst so ging dat mit unsen Dörp. Dreemal in 700 Johr weer Grotensee ganz afbrennt gor. Roofritters Tilly, Wallenstein, de müchten to geern Füer sehn. Un ok de Iwan weer ehr gliek, de trock dörch Dörp in Noordschen Krieg. De Grotenseer wören nich week, jüst so as unse lüttje Eek. Un denn de Tügen von dat Uts, de staht hier för dat christlich Krüüz. Dreemal in 700 Johr weer Grotensee en Vörbild gor. Üm 1500 is dat west, dor weer an Enn so'n lüttjes Nest, de wassten Felder kunnst vergeten, harrn nix to drinken, nix to eten. De Krieg, de Pest bröcht ehr so wiet, dat weer en bannig swore Tiet. Un denn kunnen de Wassenfelder an, na Grotensee to Foot to gahn. De Grotenseer hebbt tosamen de armen Düvels all opnahmen. Se hebbt ehr beten Eten deelt, so warrt noch hüüt bi uns vertellt. Ool Wastenfeld is ünnergahn, dat gifft blots noch as Koppelnamen. Doch von dat Snacken von de Olen bleev de Geschicht bet hüüt erholen. un geev de Grotenseer Kraft, dat se noch veles Gaude schafft. Denn eens hett man noch nich vergeten: As Hamborg weer nu ganz tweismeten, kemen vele dusend Mann in uns lütt Dörp hier bi uns an. In all de Hüüs un Ställ un Schünen kunnst dor de Utgebumpen finnen. De Grotenseer unversagt hebbt grote Ketel Eten kaakt, hebbt de Lüüd 14 Daag beholen, bit se trüch na Hamborg wullen. Na 45 weer 't rein dull, de ganzen Hüüs weren wedder vull, un wer sik dor nu över wunnert, statt dree weren dat nu gaut 1200, de in dat Dörp dor weren to husen un överall weren rümtomusen. De Vörstand hett um eens vergeten, he schull de Delen nich utmeten. So kreeg dat Dörp op jeden Fall mehr Flüchtlings, as dat hebben schall. Wat doon mit de, de all beholen oder af mit de hen na Westfalen? De Grotenseer unversaagt hebbt den Gemeinderaat denn fraagt, un de hett seggt, de schüllt hier blieven, schüllt ok en lütt Stück Land woll kriegen, un 47, ji köönt mi trugen, köönt dor de eersten Flüchtlings bugen. Nu warrt um 't Hart mi al ganz week. Dorför steiht unse lüttje Eek. Nu, beste Landrat, nimm dat hin, wi köönt di wiss nix Beteres finnen. Dit Wappen könn för alle Tiet von schönes Dörp un gaude Lüüd.